Ó baf bái ókkol, deikkó né, iín hodún bekkín Arkanor bútore Bormar video. Ar ítarar zamai ókkol bekkínore bóle Mog bagiye loi giyói. Beci duk ó bazi ókkol, Allah. Kessú modot gorí fano sa Allar waste. Beci sóab faiba. Ó bazi, ekkán ham gorí fano sa Allah buli. Ó báiyain, añárar bútore insaniyot arekkán ciz, gairot. Ei insaniyot ó nai, gairot ó hoçé azi giyói. Kiyólla, uore Moge zulum gorer, kintu añárattún na insaniyot asé, na gairot asé. Aijja Ó bazi, beci duk ó bazi ókkol, Allah. Kessú modot gorí fano sa Allar waste. Ó baf báiyain, sókor faní rakí no faribá né ki ó bazi ókkol Bormar halot. E ziín niki bidhiyain gura gara fuain dókor, inor baf, inor fuain, inor báiyain, bekkín Mog bagiye loi giyói. Aijja 6-7 din foijjonto ítara ki zinda asé ki mari félaiye, aijja honikka hoi no farer. E gura gara fuain, e bouwain in hanot de ó bazi ókkol, dekí ene sókor faní rakí no faribá né ki ó bazi ókkol. Onottú zodi ó báiyain aijja Ruáingalla sóiyi ador muhábbot táke de dekíle, please e video yián deri no gorí share gorí do bazi, please share gorí do. Ar ottú zibá lombor dókor, ibá añár lombor, iyór modde contact gorí ítaralla kessú. Añára beci duk, añára beci lorai soler, añára kessú sai no farir, añára kessú nei, ar ke ke zai fore, añára kessú zai, ke zai goi, zai kore mata ki, hétara añára hétara to bát háni dite dite furai giyói hon. Fuain sáin beci bát hála hade, beci bát hála guzore. Zende hade de sa atolla dina bari. Ó bazi ókkol, añárar hujja honikka zai no fari. Soli no fari añára. Hái no fari. Gorib manúic, keén goijjum, añára honikka kessú no fai. Ó to lori no fari. Lori sori hoile no fari, hái no fari. Añára górot táki no fari. Tohón zamai ókkol, fuain ókkol Mog bagiye loi giyói, ehón ítara dhore ene ki gorí félaiye, fara sári di ene arekkán ot aigiyói. Kiyólla buli hoile juan juan maiyafuain asé, ítara loi zene hono zulum goribo né, yián dhore ene. Aijja ze faraganot aiccé, hé faraganor modde ek góror modde hát family, ancto family bazi ókkol. Afsus, aijja ze góror modde asé, hé góror modde ziín accíl ín hába félaiye, hába félonor fore tarár modde hábolla ki óigiyoi, tonkizor alamot óigiyoi. Ehón edikki manúic ínor keéngorí hábabo? Ó bazi ókkol, añárar Ruáingga baf báiyain, añárar bútore ziín niki insaniyot accíl, ar ziín niki gairot accíl, aijja na gairot asé, na insaniyot asé. Aijja zodi añárattú insaniyot gairot tákito buli, e manúic ínore añára hámaka musaada goittám. Please báiyain, video gán share goró. E manúic gínolla beci manúic ehón wacca tiricca óho há guzorodde bazi ókkol. Ítara hín dekí sókor faní rakí no faribá né ki. E gura gara fuainor uzu sai ene, onora ze ziyót asó híyan modde dui sair doc báire hoó buli, ítarar hañsé kessú musaada di foro. Ar ítarar héçe net nai, net no tákile ítara keéngorí lob faiba? Ítara lob faiba de añí Nur Kamalore lob faile. Añí Nur Kamalor lombor zibá ottú asé ibá. Iyór modde contact goille onora ítarar hañsé musaada hámaka di fela faribá incállah. Please, abar hoóidde video gán share goró, ottú zibá lombor asé ibá añár lombor, añár loi contact goró. Añára soler, añára kessú sai no farir, añára kessú nei, ar ke ke zai fore, añára kessú zai, ke zai goi, zai kore mata ki, hétara añára hétara to bát háni dite dite furai giyói hon. Assalamu alaikum. Añára beci dukkót, añárar fuain dine dine ói giyói goi. Ek góror manúic hát górot ói giyói goi. Añára dase fuain bát maille di no farir, sáhan maille di no farir, hái no farir, loi no farir, kiyamotor maze zar goi. Tuáñra ekkána gorí añáráre sáaijjo modot goille beci bála óibo. Allar torfóttu beci sóab óibo, rahmot óibo. Allar torfóttu. Ó bazi ókkol, añáráre kini gorí kessú modot gorí fano sa na. Ó Allah. Ó bazi ókkol, añáráre kessú modot gorí fano sa na. Allar waste. Añáráre ham goribo. Ó bazi ókkol, beci Murad to dagba ani no fari, beci hái fela no fari, mas ani no fari, beci hái fela, honikka loi soli no fari. Kiyólla añára nehái gorib manúic, añára gunágar asé, nehái gorib manúic, añára yián beci nehái gorib fara. Kiyólla añára beci dukót.